Hey everyone, today hai hai lam shlo kete shani channel tini hinke ang phong asri sri phong asri sri ya 10টা 11টা baji tongo hinke ang tini kadungma jora nasimani yaklo tini sinago baba GORIA berai phainai busuo hinke to ang narona phunung malia ani kwpal ni jari nero kahange bujima khana buri rongni problem ni bangai busu fro rogo ang narono kaisa video rokare phunung malia hinke tini senani din hinke yango nasinglajak baba GORIA no masa bo asogoi tongo hinke phaidi tisra sangka sokpainai hinke tabo ang thang tongo gwal nogo tomani thang nerok naidi muski musuki hai kwthar kwskwrwi hai sikhana mani hinke baba je jagao achuk phainai bacha phainai chini mo oro jagani bo lepewani bangui ang muski tabuk nanai gwal nogo ang bahai keroi tong ang muski roi kadungma kisa sinima hairo hwseng laha abano baba si phainai hinke ba sini phano bwkhao khatungmani bo tongo hinke tak naidi tay phai tới gọi là hai mà nó cũng này ha ơi tay cái thằng phong này nó là nó không có thay chắc tới dịch là cái phong kết vậy ha Te tu cục ra chung pre cho ta là tu al tu cục ra ya kho nang pal ha ba so nai di oro hinke ne kha chiei hinke pucha siki hinke te khung khul ta khung butei hinke mo hinke te sujang nai khuri tui na jang nai hinke yang hinke ama o ang muski nai ro mani bai lepe to ang lepe nai tong mani ne ama lepe roi ro hinke bang yok la ha ta hinke nasinglai tabo hinke horong la ha yang lai thang nai buni yang slai thang rakho hinke yang lai mani polisi chin ro phaine mo hinke chin gate yang or sin nog hanai oro hanai hinke mo hinke bor ya thero sujang nai ro koro hinke phaide ang tabo ojai ya tmasi kormi rok hinai di chinno karo joto asokjak amasrok tmo jaga asokjak borok hinke phaide ang borokni ashirbat nanai kisa hinke borokno khunoi ta borok kubuljak sing tongno ordekse hinke bon bangai ang borokno kisa borokni ashirbat dong nai nagranai hinke nai dong nugak stang le hoi no ke hoi goro no la la kita bisa singgo hamde phurung bor oro singke hasin ha tap sujero sokphaya ko chinaro baba GORIA naisinglajak bono yakong suani bangai tei ta khombotei najak hinke yango botei yango chati sokjak phainai tei srasane bisingo no sakpaisinai chini nogo hinke naitongdi ang no phunuknai hinke norok bahaina ani video ni through tege phano chini baba no pray khaibai di hinke ang je mansa phunuknai ang bo asuk kwbangma phunukmaya phanangnai tmani hinke ang nogo phaipro hinke ang nije no yang khunumani bangai busy wngthanai hinke ang bahapano buni yagrok simui chakroi di mano ang try khainai naitongdi ani khalpangni takhutei bukusong je ani viewers rok no ang sajao tabo hinke chinogandani bisongni aro thango naidi bo chin baba bahaike bon bwsarok no no bosoro waisa guri gui nogo naifaibo hinke naidi nirok je nuya khorok ani blog ni through theke naidi hinke sia hinke swngdi comment khai ani je sima sujorate ang no sawani chaitongnai so finally jini nogo phai sokpaila ha jini baba GORIA motai kotor jing phaidi hinke ang tabok khunumani rok bum haike yathei surong ni rok nai tongdi okay
Ini amalan. Orang paling kok. Bus sekarang. nogo baba GORIA belai phaiwi thangphilaha hingke je ani mansa wngno phunuklaha asok video logra lalia hambai jotono kaham kwrwngkhe tongbai di.